Tuizan Pathian thu kan ruah khawm ding kan thupi kan sim bangin Bawipa na aw in theihter aw. Bawipa na aw in theihter aw. Bible sung hi kan zoh a si len Pathian in phuansuah awknak hi rak khat i, cui Bawipa aw cu a burpi an theih caan a um i, pumpak an theih caan a um. Pumpak rori Pathian aw le Pathian tongthamnak a conak tui nunnak ah tum cop ṭul lo in thleng awknak a thleng ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi si. Cucu tuisun ni ah hin kan ṭulmi a si. Fel aw, ṭha aw, bansan aw, tuah nawn hlah ti men hi tuisun ni ah ṭhatnak a tling lo. Bawipa in kan pumpak rori Thlarau Thianghlim in bia in tongtham hi kan ṭul a si. Bible sungah hin 1900 tluk rori hi Pathian in a ti, Bawipa a ṭong timi khi a lang i, cucu Mosi cabu pangah kan ti ding. Hi Mosi cabu kan ṭong in ka thiam tuk lem lo i, Genesis, Exodus tiin semtirnak a si in a hmaisa bik panga kha. Cumi sungah hin voi 500 rori khi Bawipa in a ti, Pathian a ṭongnak thu kan hmu i. Culen prophet pawl siseh, cui sin kan zoh vivo si le thuṭhentu, cui sin khinah kan zoh rero si le thukham thar ah dungthluntu ih san tiangah pumpak rori Bawipa ih a tongthammi a biakmi tampi an um. Tui caan khan ah hin Bible sung ih tampi cu vek ih Bawipa a tongthamnak, Pathian ih a biaknak ruang ih thleng aw an um rualrual in tlangpi in tuizan ah kan sim cawk lo ding. Asinain mi pakhat nunnak parah hleice deuh in ṭhum aw in thuthum tuizan caan ah cui Bawipa ih aw fiangte a thei ngah ih Bawipa ih aw a cohlangtu ih nunnak ih thil a rung ummi kha Pathian aw nitin siseh, kan nunnak ih a thar ringring ih kan theih a thupi zia le cun kan pumpak rori kha Bawipa na aw in theihter hram aw ti ih Pathian kan kawh ringringnak ding hrangah tuizan ah kan zoh khawm ding. Pathian ṭihzahnak thawn kan Bible kan keng a si len Samuel bu khatnak bung 3 cang 19 in kan thawk ding ih Samuel bu khatnak bung 3 cang 19 in a si ding ih cang 21 tiang khami 19, 20, 21 cang thum sungah hleice in tuizan caan ah thu kan ruat khawm ding a si. Cumi hlante ah thuhmaihruai sau deuh hlekin a pehparmi sim ka duh ih Samuel bu khatnak bung 3 hlanlam kan zoh a si len innsungsang pakhat pahnih thu kan hmu. Pakhat cu zote innsungsang ti si len puithiam Eli te innsungsang thu si. Pakhat innsungsang cu Samuel te innsungsang a si. Taksa dan ah dinhmun bang aw lo zet pahnih an si. Eli te innsungsang cu Pathian in a hnaṭuantu ding ih hleice zet a hrilsuah an si. Ṭongkam dang in kan rel a si len covo u zet a neitu dinhmun ṭha tak Pathian hnaṭuannak ah Bawipa ih a pekmi a si. Cu sin khat lamah Samuel te kan zoh a si le an innsungsang ah Samuel ih nu Hannah tla cu fa nei thei lo a si ih ruangah hin mailam ah hin hi thanaunak, beidonnak nasa tak ih a ciahmi si. Bet bet in amah ih siahhlawh in a von hmuhsuam bet bet tikah hin nunmang ka va nei lo ve aw, tiin voi tampi a ruat kho ding. Amah tein a tha a nau ih a pasal Elkanah in thazaang a pe phah phah pang si. Dinhmun bang aw lo tak an si. Pakhat cu Pathian hnaṭuannak ah sang zet ih Bawipa in an sungkua a hman rero mi pakhat a si le cu hitawk ah innsungsang ṭhen aw lo nain nau neih thei lo ih ruang ih beidong em em, thanau em em innsungsang si. Cule kan hmuh le kan theih vekin Hannah hi mi hnakin danglamnak a nei, cumi cu na aa ti khawp ih Pathian ṭahhmawhtu a si. Pathian in hleice tak ih mangbangza a kutcak le a thil ti theinak in hmuhter kan duh a si ahhin cun, kannih khal danglam hleice tak ih mi hnakin Pathian kan duh hi Pathian in phut ve kan si. Hannah hin cutiin Pathian a karnak ah hin Puithiam Eli hi a theihthiam lo lawlaw, nunau zuva, nunau ṭha lo ah ruat. Asinain Hannah hin ziang ka tuah khe thei. Cutin Pathian in fapa te Samuel a pek. Khatlam ah Eli te sung kan zoh a si len, puithiam hna an ṭuan i fapa pahnih a nei i, cui a fapa cu Hofni le Phinehas an si. A fapa pahnih ruangah hin Pathian hi Eli tlunah a lungawi lo. Ziangahtile a fapa le pahnih hin dinhmun ṭha zet ah a pa i ruangah mi mithmai ṭha tla an ngah ding, mi upatnak tla an ngah ding. Asinain an nun hi a borhbah tuk lawmmam i, a puithiam hnenah a ratu nunau pawl tla an rak sualpi ti, thawinak hrang i sa an pekmi tla duhduh in an rak in an rak ei i, Pathian hnaṭuantu sungkua lakah an tel ko nain an nun hi borhhlawhnak a khah tikah Pathian an parah a lungawi nawn lo. Zumtu i kan nunnak ah ṭihnung um bikmi hi mi huat a si lo. Mi dodal le relsiat khal a si lo. In rak hmang ringringtu, in thluasuah ringringtu, in khaisangtu Bawipa i ṭong aw kan theih nawn lo hi kan hrangah ṭihnung bikmi si. Eli te sungkua hi Bawipa Pathian in nannih sungkua cu ka puithiam nan si kumkhua ding, tiah a rak ti dah nain, an nuncan ziaza in Pathian lung a awiter lo ruangah Bawipa Pathian ning a hang i, cu ruangah Filistin kut ah nikhat thil thu rori ah an pa fathum in an thi, an ci an it a si. Khatlam ah Pathian fa ka si, Pathian theitu ka si, zumtu ka si ti ko cing si i, sual duhduh i, tham duhduh i nung pah thei kan um i, Bawipa in tawk in tiah hin cun tlansuahnak um nawn lo. Bawipa i kut a rit bikmi a vuak cang ah hin cun zianghman a damter thei lo. Amah i ngaidamnak le zaangfahnak lawng kan dam thei. Curuangah kan theih vekin kan zoh a si len, Samuel ukhatnak bung 2 cang 30 ah i sunloihtu sawn ka sunloih ve ding i, i hmuhsuamtu ka hmuhsuam ve ding. Kha tawk ihsin Pathian in a dungtun i, anmah in Pathian an ṭihzah lo i, Pathian an tluksan i, Pathian ziang an siar lo ruangah Bawipa in a bia nawn lo. Eli hin Pathian i aw a thei nawn lo. A huham, a power, a thil ti theinak a sung vivo. Pathian tel lo cun zoso a nung thei ding? Amah tel lo cun mi ṭawnṭai cak lo men kan si. Tuizan ah kan singer in a rung sakmi hmaisa kha a liamcia caan tawkfang ah Pathian rak pekmi si. Aw Bawipa, Solomon i temple ropi le maksak khal kha na sunlawinak na huham in a suahter ai nawm pen men ah cun Solomon i temple a ropimi an rak uar ciamconak kha Bawipa a sung i nangmah na rak umnak sawn kha si ti kha ka nun a feng tikah hin, aw, Pathian tel lo zianghman kan va si lo tak in Bawipa tel lo cun tiah ka rak tuah sual. Cu vek thotho in nan ruat dah maw? Fimnak i fimnak hleice a pekmi Solomon ta. Solomon i fimzia i a mak ta rori si. Mah ta fim a cawk a si lam lo ni, a fim ta rori si. Asinain nan ruat dah maw? A nunnak thawk lamah cun Pathian lungawiter in, Bawipa in fimnak a pe, lei thluasuah malsawm a pe. Asinain Pathian a khaisan thaw a suah tikah, Bawipa hnakin a thluasuahmi sawn a zuan i, a thluasuahmi par sawn a nun a uluk nawn lo le vete. Kan zoh a si len a netnak lamah cun zaangfah umza lian zet si, nomnak nei lo. A vak rero, a vak rero a nun. A nun cem zawng te ah maw nunnak hmuahhmuah a thupi bikmi cu a ti. Thusimtu bung 12 cang 13 ah Pathian in minung in sersiam san, minung hrang i thil thupi bik cu Pathian ṭihzah a dah thu in si. A caan neta lam kan zoh a si len Pathian sunlawinak in, Pathian umpinak in a suahsan tikah a nun hi a rau em em i, a nun hi a lung a leng em em i, cuti hi a si. Ka von rel duhmi, Puithiam Eli te sungkua khal Pathian ṭhatnak rak cen rerotu an si ko nain Bawipa ih aw an thei nawn lo. An nunah Bawipa a lung a awi lo tikah cun Bawipa Pathian in midang a zoh si. Ka pumpak nunah hin ka ti ringring, keimah hi ka sim aw ṭheu. Ka nun a von dai thlan zik le Bawipa ih thluasuah in pekmi le thil pahnih khat te lo ka von hngal zik tikah hin hi keimah le keimah ka ti aw ṭheu cu a kei lo in Bawipa na ṭha thiam tuk aw ka ti ṭheu. Ka thinlung ah ka ruahmi cu LCF hin keimah hi um lo khal sehla kei hnak nasa sawn sawn ih mi lo pipi Pathian nan lak a um lo seh suak. Cumi ka thinlung um ringring mi cu Bawipa nangmah ih ruangah hin a rak si ti hi ka von theih feng tikah hin na sunlawinak le umpinak in suahsan cun nikhat cu a thau tuk, caan khat hman ka kai lo. Puithiam Eli le sungkua kan zoh hmaisa si le Pathian in a bia nawn lo. Dawtmi u le nau, tuizan caan ah biakinn ah na khawm rero ko nain, Pathian na ṭuannak na tel rero ko nain, thuthar le hla thar thawi Bawipa a lo biak lonak a tam. Bible na von siar khalah a sur le lam thei thei nawn lo mi suak men. Hlasa khal le thaw thei nawn lo. Na min thawn tak ih mitthli tla kuah ko le an aw thei tawp sui Pathian an thangṭhat khalah hel keu keu. Ning lam lam rak sak tein na um pang maw? Tuizan ah duhdawtmi unau, Bawipa ih aw na theih lonak a rei pang. A thar in Bawipa na aw in theihter aw kan ti pei. Innsungsang ah kan ṭulmi hi Bawipa ih aw si. Kawhhran khal in kan ṭulmi hi Bawipa ih aw le cangvaihnak hi si ringring. Kan lakah Thlarau Thianghlim Pathian cangvaihnak kan mit in a hmu in, kan nun in a tep a si le cuih hmun ah hin ṭhangthawhnak a thleng ringring si. Innsang khalah Bawipa ih aw kan ṭul si. Cutiin Pathian in midang a hawl. Ka von ruat rero, ka dinhmun ah ka von ret a sin Eli dinhmun ah hin a va la um ve ka ti. Pathian kha Eli le a sungkua ih tlunah a luangpui nawn lo ih midang a hawl. Cule vete cun a nu in hitawk ah nauhak lai te sin puithiam hnen ih a rak retmi Samuel cu Pathian in biak a duh thlang. Samuel hin Pathian aw a thei dah lo ih Bawipa in a von pe ding ti kha a rak beisei ngam lo. Tuzan kha kan lakah kan um men ding ka zum. Bawipa thil pakhat khat hmanrua hmanah kei ve tak ko sawi i hmang thei, i hmang ding ti beisei ngam lo lawlaw kan um men thei. Asinain Bawipa ih lo thleng thlak mi Bawipa in mi a hawl. Cutikah Samuel a hmu, nauhak te si, voikhat hman Bawipa ih aw thei hrih lo. Voi thum Pathian in sang a ṭha. Samuel, Pathian aw thei. Kannih khal voi tampi Bawipa in in ko nain Bawipa aw kan thei thiam lo ṭheu. Curuangah a si, Bawipa, na aw in theihter aw, na aw a simi nangmah aw a si ti fiang thei dingah in bawm aw kan ti a duhnak sa. Cutikah Eli in a rak thei. Bawipa in Samuel a ko tikah, Bawipa a lo kawh tikah, lo hman a duh tikah, Bawipa in tun sin a lo biak a duh tikah, nangmah lo si lo, na kiangkap ih ummi pawl in an rak thei ho kho. Eli in Samuel hi Bawipa in a ko. A voi thumnak ahcun Bawipa na siahhlawh a si. Sim i duhmi sim aw. Bawipa in a von bia. Pathian ih aw a von theih tikah hin um ngaihnak a thei lo, a ṭih a ti. Bible ah Pathian aw a von theih tikah hin a ṭih. Tling lo tla hi a ti aw ih, tlak lo tla hi a ti aw ih, cuih a thu theihmi au suahpi kha a ngam lo. Bawipa ih aw theihnak hmun ah, Bawipa ih mi tongthamnak hmun ah hin Pathian ṭihzahnak ihsi a ṭha zawng ih Pathian ṭihnak a rak ṭheu si. Bawipa, kei ta ko sawh hi maw? A kei ve men hi maw? Ti Bawipa ṭihnak hi a um si. Cutikah Bawipa ih aw a theih thluh hnuah hin Samuel nun ah thil pathum a um. Cumi kha si tuizan caan ah Bawipa ih aw hi kan theih in ra ṭul. Bawipa, na aw in theihter aw. Bawipa, a thar in tongthamnak ka thei kha in bawm hram aw kan ti in ra ṭul dah. Ziangahtile Samuel in Bawipa ih aw a theih hnuah thil pathum a nunnak ah a si. Cumi te kha tuizan ah kan tlun dingin ka beiseimi si. Cumi in Bawipa, na aw in biaknak ka thei kha te, thuthar hnathar ka nei kha te, Bawipa. Baibal ka von siar kha a thawtnak ka thei lo ve, Thlarau Thianghlim Pathian in bawm aw. Tuizan ah Pathian kan ti ding ka duh. Baibal kan kau si le Samuel bukhatnak bung 3 cang 19nak ka run siar ding. Samuel bukhatnak bung 3 cang 19 e lawngte kha a hmaisa ka run sim ding. Samuel cu a ṭhang vivo. Kan Pathian sunglawi seh. A mawi hau ko. Samuel cu a ṭhang vivo. Nu le pa hrangah hmuh nuam a si zetmi cu a si. Kan fanu, kan fapa siang hman lo te kha a hong ṭhang deuh. Cawi si tiang si. Feh tla a hong thiam. Cu lawng hman si lo, a hon ṭong thei. Papa, mian von ti tla kan dam thluah ho. Nunu, pai tak hian von ṭong. Hitawkah Samuel cu a ṭhang timi a lo sau. A ṭhang vivo a ti. A va mawi em. Bawipa ih aw a theih hnuah hi ṭhannak hi Baibal thiam pawl in phunkhat ṭhannak lawng a si lo an ti. Ṭhang vivo timi ah taksa ṭhannak a um, nauhak a si ruangah a taksa khal in a pitling, a tum, nauhak dinhmun ihsin upa ah a hong ṭhangso vivo. Asinain Baibal thiam pawl in hi ṭhannak ah hin cui ṭhannak lawng si loin Pathian zaangfahnak, Pathian theihnak, Pathian ih fimnak, Pathian theihfengnak le Pathian ih rintlak sinak khalah hin a kilkip in taksa lam le thlarau lamah Bawipa ih pantlak si dingah Pathian aw a theitu Samuel a ṭhang vivo, tiah an ti. Tuizan caan ah cumi cu a thupi zet ding ti ka ruat. Taksa dan ih kan ṭhannak dingah thil tampi a ṭul ko. Amah lawngte cu thlarau lam dan ih ṭhang dingah hin a ṭul zetmi cu Bawipa ih aw a thar ih kan theih a ṭul si. Baibal siarnak hmangin maw, sermon tui thusimnak hmangin maw, Pathian kan pawlkom awknak hmangin maw, Thlarau Thianghlim in kan nun in tongthamnak hi Bawipa ih aw a si ka ve ti a thar in Bawipa ih aw kan theih a ṭul. Thla kan cam tikah tla hin nan ruat ta, voi tampi cu Bawipa hnenah kan hon dil tawk hi kan pumpak hrang thla kan cam bang ko. Kan pumpak hrang thla kan cam a si le thawsuah le malsawm hmuh lawng kan dil cio. Bawipa, sum le pai cu ka ṭul in pe aw, inn le lo in pe aw, cumi hrang in pe aw. Cumi pawl hna kan ṭulmi sun Bawipa, nangmah lo hmu fiang thei dingah i zir aw. Na dan hmu thei dingah, na duhnak hmu fiang thei dingah, na hruainak hmu thei dingah ka hrokhrawl a si le ka nun hi e Bawipa, na duh lo zawng in a um pang a si le ka daithlang a si le ka daithlang hi Bawipa in theihter aw. Ka hmur lei le ka si le ka hmur lei le ka hi Bawipa a bal tuk nangmah in i thiansak hram aw. Cucu Pathian hnen ih kan dil dingmi Bawipa in theihter aw ti kan dil dingmi a si. Taksa ah a ṭhang. Cu lawng a si lo. Ziang si. Thlarau lam khalah Pathian theihnak khalah a ṭhang vivo. A ṭhang vivo. Curuangah Pathian aw kan theih tam paoh a si len kan nunnak ah kan ṭhang ding. Ruah tuizan caan ah Bawipa aw kan theih kha le Bawipa a bur in aw kan theih hi a ṭha tuk ko na ka pumpak rori hin na aw in theihter aw. Hla ka ngaimi hmang tla in pawlkom aw. Hla hmang tla Bawipa na aw in theihter ṭheu ko. Bible san ah Jehoshaphat san ah khan a mak ho ko. Jehoshaphat in raldonak ah a ngaingai ten ti le musician pawl hmai ah a fehter i Bawipa in bia hna maw? Kan music aw mawi hmang khan Bawipa in bia hna maw tiin kan mit i kan hmuh theimi ziangtinkim khal hi Bawipa i aw theihnak ding hrangah Pathian kan dil a si len thil hote kan ruah lo hmang khan Pathian in in pe ding. Pathian aw theih cu taksa, thinlung, thlarau ṭhansohnak a si. Cule himi kan Bible simmi sin a dang ah hong peng duah ding i Bawipa aw theih cu ziang ha kan damnak rori si. Taksa rori khal ah kan damnak si. Nan ruat ṭheu ko ding i mitcaw pawl dinhmun hi voikhat cu online ah an run tar i mitcaw hlarem pawl ka rak zoh i an thiam ka ti tuk nain zoh har ka ti. Ka thinlung khi i sun ziangtin a si. Mitcaw hlir a si, music tumtu khal, hlaremtu pawl khal an si. An meng nain khua an hmu lo. Mawi takin hla an von rem ka theih tikah ka sung hi ziangtin a si a um ka rel thiam lo. Ka nun hi i cakter i aw ka ti. Ka nun sung lam ah hin ka vuivai ṭheunak le Pathian par i ka von phunnak pawl tla ka zoh, Bawipa mit hmuh theinak, mit damnak i pek hrimhrim hlah. Ziangtik so kan lo hmuh thei ding, hmuh cawk lo a sung lo ṭhatnak. Lungawinak tu kan kan Bible ah kan zoh a si len Mark bung 10, 47 in 58 kha ṭha tein na siar a si len Bartimia timi mitcaw a rak um i cui Bartimia timi khan Jesuh kha Jericho ihsin a pok ti a theih tikah Jericho khualuhnak kiang i kutdawh a si ruangah a au suak ringin David fapa Jesuh i zaangfah hram aw tiah a au. Mipi pawl in an dawm nain a au ring deuh deuh a netnak ah Jesuh a ding i run hruai uh a ti. Cule ve tein Bawipa a timi cu va feh aw, na zumnak in a lo damter tiah a ti. Hmakhat te ah khua a hmu thei i cui sin Jesuh cu a ṭuan. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Bawipa i aw kam khat ah cui Bartimia mitcaw cu a mit a vang i khua a hmu thei i Bawipa thluntu pawl lakah Pathian a thlun cih ve hna a si. Bawipa aw kan theih tam a si le kan nunnak i tamnak Bawipa in rawk niam deuh. Bawipa aw kan theih tam a si le kan nunnak sunglam i Bawipa Bawipa in rawm deuh. Cu ruangah Bawipa na aw in theihter aw. Lamzin ka feh kha in i pawl ko maw? Pathian hnenah kan thlacamnak ding si. Ka von peh hrih ding. Zeng kum 38 pa kha John bung 5 cang 11 ah kan hmu i a bei hi a dong tuk lawmmam. Asinain Jesuh in a dinhmun a thei. Dam na duh maw ti hi a sut kherkher nan ruat ah. Bawipa hin kan kaa rori le kan nun rori in Bawipa ka lo duh tuk aw, kan von ti ta hi Pathian a lungawi nan ruat ah. Innsang nei cun nan thei ding, nupa karlak ah. Nupa ta khi ka lo duh tuk aw, nupi kan von ti aw, ka lo duh tuk aw, papi. Von timi sung i diremnak hi a sang ngaingai. Pa pawl cu nan nupi cio nan ti ko ding. Kei tla ka ti ve cio, ti ve teu. Damnak a um tengteng ding ti ka ruat. Voi ni khat kan nu tla rawl rak son sak. Voi ni khat caan ah a ṭhami ka lo hlawm ve maw? Nannih khal in a phunphun nan tuah ko ding. Voi ni khat le a tai vawngpin ka va pom ve cio ding te. Dear, kan i cu my dear kan ti maw? Dear, ka lo duh zia hi. Aw, ring le ring lo in ka lo duh zia hi. Ka lo duh ti na thei ti. Keimah i hrang khal a thlum ahcun a hrang a thlum zat in ti ka ruat si. Bawipa hin in bawm a duh. In hruai ding kha riah tial ṭheu nain voi tampi cu kan mai kaa rori le kan thinlung si Bawipa kan sawm lai Bawipa ti. Bawipa hin bawm a tum a si ko. Ziangahtile hi damlo pa hin Jesuh a pan te lo. A natnak hmun rori ah Jesuh a thlen cio. Jesuh a va bia dam a duh maw? A tawi zawng in Bawipa dam ka duh a ti. Jesuh a timi cu thabawl ah na ihphah la in feh aw tiah a ti. Hmakhat te ah cu pa cu a dam. A ihphah cu a lak ih a feh tiah kan hmu a si. Bawipa ih aw a suahnak hmunah, Bawipa ih ṭongkam, mi pumpak nunnak ih a lutnak hmunah, damlo hnenah damnak, mitcaw hnenah mitvarnak, hnaset hnenah hna awngnak, thil ti theinak a tel ringring a si. Cuih Bawipa ih aw cu tuizan caan ah kan ṭul tuk a si. Bawipa in vawh aw, na aw hmangin, Bawipa in thawi aw, in theihter aw, ka dik lonak um a si le i hrawh tlang aw, ti hna kan ti ke. Bawipa kan nunnak a sunglawi deuh deuh ding. Mark bung 4:35 in 40 kan zoh si len. Dungthluntu pawl dil ralkhat lamah Jesuh thawn an feh. Cule Jesuh rak kan theih zetmi a si. Thlipi an ruah lo pin a rung hrang a si. Dungthluntu pawl in an ruah cia lomi harsatnak a tong a si. Tuisun ni ah duhdawtmi u le nau, kan hmailam ah hin kan ruah cia lomi, kan planning ah a tel lomi harsatnak a phunphun in in luat ṭheu. Asinain hnangam thlak sa cu a aw kam khat ih thlisia le ruah rehter thei Pathian kan nei. Kan Pathian sunglawi si. Cuih Pathian aw kha Bawipa kan lo tur timi a si. Jesuh an ṭhan, van thlan uh a ti. A kam khat te hmai ah khan an reh in an tar a si. Kan himnak, kan nehnak, kan cahnak hi kanmah a si lo. Kan thiamnak ah a si lo, kan background khal a si lo, kan zirnak khal a si lo. Bawipa ih umpinak le Bawipa ih aw kan nunnak a thluasuahnak a si. Kan Pathian sunglawi si. Cuih aw cu pumpak cio in tuizan Bawipa na duhnak na aw hi na ṭongkam Baibal ka siar tikah, na hmai ka rat tikah, thusimnak hmangin siseh, nangmah thawi ka pawlkom awknak hmangin in theihter aw ti Pathian hnenah kan dil peng. A pahnihnak a feh ding. Samuel cu a ṭhang vivo. A pahnihnak ah Bawipa a hnenah a um ih a simmi hmuahhmuah in a kimter ṭheh. Kan Pathian sunglawi seh. Bawipa ih umpinak, Bawipa ih aw theihnak ruangah Bawipa ih umpinak le ziang si hlawhtlinnak kha a co cihnak a si. Bawipa in a umpi ruangah ziang si a simmi hmuahhmuah a tak in a kimter ṭheh. Ṭongkam dang kan rel a si len. Samuel cu mi menmen a si ve ko nain Bawipa aw a thei ringringtu le Bawipa ih umpimi a si ruangah khan Bawipa in a ṭongkam khal hmuar a neiter ih Bawipa in a ṭongnak khal a umpi ih a ṭongmi khal a tak in a kimter ih hlawhtlinnak a pe tinak a si. Aw, Pathian umpinak hi kan va ṭul tak hi. Bawipa, na umpinak in umpi a si ti hi in theihter aw. Kan thei e, Thlarau Thianghlim in kan sungah umpi. Nak voi tampi cu kan mang ngaih lo so ko. Le ah kan sungah in a ṭuannak khalah kan sungah Thlarau Thianghlim hin in umpi le pi lo ka hi voi tampi cu kan mit ṭheu ko. Curuangah si, in theihter aw na umpinak. Na aw in theihter awla na umpinak ruangah hlawhtlinnak khal in coter aw. Baibal sungih mi ropi pawl hi ka von zoh ih Joseph Siamtirnak 39 cang 2 kan zoh si le, Bawipa cu a hnen ih a um ruangah a tuahmi pohpoh ah Pathian hlawhtlinnak a pe ti kan Pathian sunglawi seh. Pathian ih umpinak hi midang ih dinpinak, minung ih dinpinak, khua le miphun le mi pakhat khat ih pawngtang ih ṭanpinak nakin Bawipa in dinpinak hi kan bang ngai bik kei uh kan zate. Bawipa ih umpinak ruangah ti. Joshua bung 6 cang 27 a si len. Bawipa ih umpinak ruangah Joshua kha Pathian in hlawhtlinnak nehnak a pek thu kan hmu. David khal Samuel bung khatnak bung 18 cang 14 kan zoh si len. Pathian in a umpi ruangah Saul in a thik tuk ih asinain a tlang ah kan zoh le sa theimi lala cu a fanu Mikhal in a duh ko na. Pathian ih umpinak si a ngaingai pen ti le khaimi pawl kha hleice le danglam ih tuahtu. An ngainam a si lo. Tuizan caan ah hin Bawipa na aw in theihter awla cuih na aw theihnak a si, na umpinak ka ṭul bikmi si ruangah hin cucu nitin ka nunnak ah a tak in thlungter aw. Kan ding ke. Kan innsang cio hi Bawipa in in umpi maw? Kan zoh ke uh. Kan hnaṭuannak teh Bawipa in in umpi maw? Bawipa i umpinak teh kan hmang lai maw? Bawipa in umpi a si ahhin cun, cuih hmun ah cun kan tuah sunsun, kan ti sunsun khalah rah ṭha malsawmnak Bawipa in umpi. Samuel cu Bawipa in a umpi i a simmi hmuahhmuah Bawipa in a kimter ṭheh a ti. A ti sa ding kan Pathian sunglawi seh. Amai cahnak in Samuel in a kimter a si lo. Bawipa in a umpi ruangah a simmi khal a theihpi ti Bawipa in rah ṭha rah suah a sawn si. A thupi tuk aw. A netnak ah himi Baibal bung cang si kan hmuh sal theimi Samuel i nunnak ah Bawipa aw a theih hnuah ziang si um. Cang 20 le 21 ka ron siar ding i khatawk ah thuthum kan hmuh theimi a um. Thuthum fiang a zet i kan hmuh theimi a um i cucu kan zate kan cawn ding khalah thil ṭha zet a si. Ka ron siar ding. Curuangah Israel mi hmuahhmuah in pakhat me si lo, an tam zet si. Israel mi hmuahhmuah in an ramzim le deng i a ummi pawl tiangin Allah a kau so pawl hmuahhmuah a ti, an ram a zim le a deng pawl i um pawl tiangin ziang si. Samuel cu Bawipa i profet a si tiah an thei ṭheh. Kan Pathian sunglawi seh. Ziangtin so an thei? Mah le mah rel mawi awk lam khal a si lo. Rel mawi awk lo lam khal a si lo. A nun i ṭhansonak a ummi le Bawipa i umpinak, Bawipa i biaknak i si khan pante Israel mi hmuahhmuah an thei ṭheh. Ṭongkam dang in kan rel a si le, milar zet, mi hminthang zet ah Pathian in a tuah tinak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Larnak, hminthangnak timi tla hi maw? A dawi kan dawi si le, mualpho lawng a tang. Pathian duhnak le diknak ruang i larnak le hminthangnak a si len a sunglawimi si. Zah, ṭihzah upatnak a si. A mawi zet zet i tawk ah hin Samuel cu profet a si tiah an thei ṭheh. Kau zetin Pathian in ram a kauh ṭheh a si. Ka run siar feh ding. Samuel hnen i a langnak le a ṭongnak hmun Shiloh ahcun Bawipa cu cat loin a lang ringring. Kan Pathian sunglawi seh. Himi ah kan hmuh sal theimi cu pehzom in voikhat lawng Bawipa le Samuel an dawr aw si lo. Cat loin Shiloh hmun ahcun Bawipa a ṭongnak le an tonawknak hmun ahcun cat loin Bawipa cu a lang ringring. Ṭongkam dang in kan rel si le Pathian thawn an pawlkom aw ringring ti hi kan hmu a si. Nitin kan nunnak ah Bawipa i aw kan theih theinak ding ah hin cun nai zetin Baibal siarnak in, kan thinlung khuaruahnak in, thlacamnak in, Thlarau Thianghlim ron sawm in tikcu caan kan hman a si. Voi tampi cu kan busy tuknak ah hin Bawipa i aw a fiang thei lo. Voi tampi cu kan keh le vorh minung hmang tla in Pathian in bia, amah lawngte cu ralrin a ṭul. Kan keh le vorh minung i ṭongmi hmuahhmuah kha Pathian aw i kan ngai thu si le cu kan sual thei a si lo. Voi hnih khat cu kan keh le vorh a hmang ṭheu. Voi hnih khat cu kan sia le ṭha theihnak hmangin Thlarau Thianghlim in in theihter ṭheu. Zumtu taktak na si ah tla, sual na tuah si ah tla hin maw? Zohman in lo hmu lo khal sehla na tuah ding a si. Lo theihter ṭheu kha. Kan sung Thlarau Thianghlim ummi khal khin kan va tham hlan, kan va tuah hlan, kan va ṭong hlan ah hin kannih hnakin in rak khelh ringring kan sian ṭha theinak kha. Amah lawngte cu kan ralrin ṭul dingmi cu tulai san ah Pathian in i bia i, Bawipa in cutin i ti i, cutawkah na va feh ding i, cutin khatin a si le pakhat khat mualpho pang a um tuk himi hi Pathian aw kan thei kan ti tikah Baibal thawn a mil awmi a si maw ti rori kan ralrin ṭul. Cu lo a si len kanmah i kan duh tuknak kha Pathian aw i puh awk te. Cu lo le thil dang khal kha Pathian aw i puh awk te. te. Bawipa cun minung hmang khal in bia, kan siar ṭhatnak khat in bia nain Satan khal a khawl ve ding ti kan thei. Bawipa aw a si maw? Satan aw a si ha. Cumi cekci si Bawipa in theihter aw, in bawm aw, in fiangter aw. Pathian kan dil a ṭulnak san. Ka run peh ding, cule a pathumnak kan hmuhmi cu khami ah Samuel a ṭong tikah Israel mi pawl in an ngai duh seh. Kan Pathian sunglawi seh. Leadership hlawhtling ah Pathian in a sersuak a si. Hruaitu le hruaitu lo danglamnak siang kha. Hruaitu cu a patum maw pa pate si lo, a puaihsan maw liam si lo. Hruaitu a ṭong tikah ngai kha. Cumi si, ziangah maw an ngai kha? Ṭihzah upatnak an nei ruangah. Cumi dinhmun cia cu Bawipa aw a thei ringringtu, Pathian thawn a bawr ringringtu Samuel cu Bawipa fimnak, Bawipa huham, Bawipa thil ti theinak in a um cil a zir a hruai ruangah hin mi i upat, mi i ṭingsahmi ah a rung cang a si. Mah tei ṭihzah ding i um awkter lam khal si lo. Bawipa rori khan a run thuam i mi in a ṭong tikah Israel mi in an ngai duh zet ti si. Cumi khal hi Pathian in kan dil. Pathumnak kan hmuh theimi cu Pathian aw theihnak ihsin a ra ummi cu mipi upat le ṭihzahnak a si lo len hruaitu dinhmun a si cun mi kaihhruai thiamnak. Hruaitu dinhmun ah a thupi zetmi cu mi upatmi a si ṭul. Amah lawngte cu mi kha in upat aw ti lei a theih lo. Lei a theih lo. Sumpai in na pe thei a lo upat lo ding. Sumpai in kan tlol thei vawh ve thinlung kan lel thei lo. Upat ṭihzah awknak timi cu nunnak a si i suakmi a si. Kan ka i kan sim le kan ṭongtaknak in sunglam i si i mi kan duhnak si. Kan nei tuk minung in. Cumi cu hitawk ah Israel mi pawl in Samuel cu a ṭong le ve ten a ṭong ding ngai an duh zet a ti. Himi ka von study tikah hin ka nun hi kekkuai aw, hi nun hi Bawipa in pe ve aw. Tuzan caan khalah kan fale zirh neh ding hin kan fale upat kan ṭul te. Cumi dingah Bawipa in zirh aw, in pe aw kan ṭul a si. Curuangah tuzan caan ah Pathian fale pawl Eli te sungkua kan zoh a si le mi hlawhtling an rak si la Bawipa tel lo cun an cem ve a si. Tuisun ah keimah khal kan zate khal hi kan zuamnak le a phunphun mi hlawhtling kan si men ding. Hmailam thu khal ah Bawipa tel lo cun zianghman kan si lo. Bawipa aw hi nitin theih kan ṭul a si. Cui Bawipa aw thei ding cun ziang si? Kanmah rori Bawipa naih in Pathian ṭongkam kan siar ding a siar nana cu kan siar kimkim ah hin Bawipa aw hlir si Bible hi. Amah lawngte cu kan siarmi hmuahhmuah ah kan lung a lut thluh lo. Voi li khat cu Bawipa in kan siar tikah hin in sawh bangtuk in kan thei. Na von siar ding sun ni hlawh a lo luah ding. Na von sim ding na tui deuh deuh ding a thla a thla ta Bawipa in cumi kha lo thei. Cu vek nan um ṭheu tete. Kei tla kan um ṭheu. Cu vek kan nun i a khat ruang lo a si len Bawipa keimah tel lo a um a si. Ka ti ṭheu. Curuangah tuizan caan ah Pathian fale kan innsungsang, kan hnaṭuannak, kan kawhhran, kan miphun a damnak a bur in Pathian cu a ṭha, kan Chin miphun in duhdawttu a si ti kan theih. Samuel bangtuk rori pumpak in Bawipa aw thei dah lo cun Bawipa aw kan theih a ṭul a si. Cui Bawipa aw kan theih tamnak cun kan nunnak ah ṭhansohnak, kan nunnak ah hlawhtlinnak, kan nunnak ah mi ṭihzah upatnak le Pathian min sunlawinak a thleng a si. Tuzan caan ah nitin kan nunnak ah thil dang hmuahhmuah nakin Bawipa na aw in theihter aw ti Pathian aw a beiseitu, Pathian aw ziangtik lai caan khalah a ngaithla ringring i Bawipa i pawlkom theihmi fanu fapa kan si cio theinak dingah Thuthang ṭha kan sungzal te hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Tuzan kha